Napi sebutan siq para ulama, والصحبة مع العلماء والأولياء بالاحترام والخدمة. Maka lamun mele bareng kance guru, maksud adalah lamun mele mauq keberkahan guru. Syarat naraq due nggih, adiq-adiq. Lamun mele mauq keberkahan guru, syarat naraq due, بالاحترام والخدمة. Dengan menghargai, menghormati guru, kance khidmah, berbakti ojok guru. Enggak. Hormati guru. Berbakti jok guru. Sebodo-bodo menjadi santri leq te, lemaq yaq menjadi dengan solah. Buktian unin keniki. Sepinter-pinter menjadi santri, lamun ndeq hormat jok bakti jok guru, mustahil maq mauq ilmu saq barokah. Ndeq napaq unin tiang niki. Ye unin tajah siq para alim ulama saq laeq. Maka pelungguh muikan, berembe cerite tuan guru-tuan guru beleq niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Alhamdulillahilladzi an'amana bi jawami'in ni'am. Thumma assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ampure yang dewek tiang hormati, Dane Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Herianto Abu Abdul Aziz, pimpinan pengasuh Yayasan Pondok Pesantren Al-Bukhari. Niki tiang baru pertama kali bertemu niki, nggih. Istilahnya di pandangan pertama langsung takjub sama beliau tiang niki. Alhamdulillah, kita doakan beliau mudah-mudahan terus diberikan kesehatan, keafiatan untuk tetap membimbing tiang pelungguh sami memperkenalkan, mengajarkan agama tauhid niki dengan benar. Kita doakan juga beliau, mudah-mudahan niat mulia beliau insya Allah akan menjadi tamunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita doakan beliau berangkat dalam keadaan sehat walafiat, kembali juga dalam keadaan sehat walafiat, dan beserta mendapatkan keberkahan, mendapatkan umrah yang mabrur. Amin. Al-Fatihah. Ampura yang dewek tiang hormati, para al-mukarram, para tuan guru, para asatid, tokoh masyarakat yang berkesempatan hadir di Majelis Ta'lim Al-Bukhari niki, yang tidak lupa juga yang tiang muliakan, yang tiang hormati ibu-ibu yang terus semangat di mana ada majelis ta'lim terus hadir. Ya, tapi oh, double berarti suruh niki nggih. Iya, double bae pun solah memang nggih. Mate double pun solah nggih. Idung double pun solah. Kentok double pun solah nggih. Buaq masih double pun solah, setoek beberembe rue nggih. Nggih, ampura. Saq pertama-tama silaq tepade bareng-bareng memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas berkah, rahmat, inayah, barokah yang sampun teican tipaq tiang pelungguh sami. Khususnya nikmat saq paling beleq niki setelah iman Islam adalah nikmat irup. Masih tekican beng irup siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena tanpa nikmat irup saq teican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki ndeq tedait nikmat iman. Ndeq tedait nikmat Islam saq masih araq niki. Ndeq tedait nikmat sehat, karena segala sesuatu niki irup juluq syarat. Maka masih tebeng kesempatan, waalaikumsalam warahmatullahi. Masih teican kesempatan pelungguh sami sehat berembuk, nggih. sehat, selapuan, masih tekican sehat, masih tekican kuat selapuan untuk menghadiri datang jok majelis taklim. Alhamdulillah. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, saq kedua silaq tepada bareng-bareng bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. صل وسلم دائما على أحمد. صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا، والآل والأصحاب من قد وحدا. Nabi tiang pelungguh sami niki, Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah manusia saq paling mulia. Pelungguh sami jari umat saq paling mulia. Karena kelebihan keutamaan saq araq pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pelungguh sami amal masih ndeq napaq lueq laloq maraq amal umat-umat saq laeq. Laguq dakan sekediq entan amal pelungguh sami, karena sebab jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, titunglah amal sekediq niki jari lueq. Alhamdulillah, masih tite tirupan dalam keadaan jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, tiang senang sekali dapat bersilaturahmi kance Al-Mukarram dan Tuan Guru. Tiang juga sangat senang bisa dapat bersilaturahmi kance pelungguh sami, bapak-bapak dan ibu-ibu saq araq leq deriki. Tentunya mudah-mudahan rasa senang niki, silaturahmi niki menjadi penambah semangat, nggih. Menambah semangat pelungguh sami, sampunan ya males, sampunan ya al-ya'su, ya merasa lemes untuk menghadiri majelis taklim niki. Karena sederhana menurut ite. Biasa-biasa ruan, mungkin araq ibu-ibu saq tindoq, mungkin deman mauq tindoq istirahat oneq. Araq mungkin ibu-ibu saq kurang sehat. Akan tetapi karena semangat mele nuntut ilmu, semangat dia menghadiri majelis taklim, majelis ulama, maka biarlah kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ngitung kebaikan pelungguh sami. Napi basen Ka'ab Al-Ahbar, "لو أن ثواب مجلس العلماء بدا للناس." Ande naq pahala dengan hadir leq majlis ulama, leq majlis taklim saq tedatengin siq ulama, saq tedatengin siq tuan guru, saq tedatengin untuk tepada bareng-bareng ngaji berembe tekenal Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasul. Berembe entan adeq tekenal syariat niki dengan baik dan benar. Berembe entan adeq saq irup niki jari manusia-manusia saq beradab kance berakhlak. Maka niki taoq naraq leq salah satunya hadir majlis taklim. Ande naq pahala pelungguh sami niki tezahiran siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampun. Ande naq pahala pelungguh sami niki tezahiran siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, but tepengengat mangkin Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. لاقتتلوا حتى يترك كل ذي عمارة عمارته وكل ذي سوق سوقه. Tentu tiang pelungguh sami niki seandin mangkin araq leq dalem balen. Seandin araq nyeke sibuk weq TV leq dalem balen. Andin ie nyeke sibuk kance senine semamen saling latah. Kanggo saling latah ndeq pade kanggo nggih. Cuman araq taoq waktu masih kan. Ndeq kenal waktu. Andin nyingken leq dalem balen, niscaye berlomba-lomba pelai. Yaq dateng jok majelis taklim. Napi sebab? Tepengingatan soal siq Allah Ta'ala berembe ruen pahale dengan lalo nuntut ilmu leq majelis taklim. Aran teq mangkin sifat manusia niki, ie nilai dengan langan saq zahir doang. Sebagian sifat manusia niki, embe pegawean, embe upaq, nggih. Jari ujian tipaq tiang pelungguh sami, ande ta ndeq tepengingat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala maraq nenge, masih ta ndeq semangat. Napi pelungguh sami penyebab buat majelis taklim buat semangat? Melet mauq surge, melet mauq nerake. Wah teingat surge kance nerake? Ndeq tuah. Satu hal saq pinaq ite buat iniq maraq niki, yakin tan araq surge kance araq nerake. Wa hatta yatruka kullu dzi suqin suqahu. Ande na sopoq manusia niki leq peken. Masih di dalem toko, taoqn sibuk begawean, taoqn sibuk bedagang, taoqn sibuk boyaq bati. Tepengingat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala pahale lalo jok majelis taklim. Ngumang. Ande na ndeq naraq taoq leq niki berujetan. Saking siq beleq naran menghadiri majelis ulama niki. Hatta Umar bin Al-Khattab, napi base Nabi, Bu? "Lau anna rajulan yakhruju min manzilihi wa alaihi minadz-dzunub." Ande naraq sopoq dengan sugul langan balen penoq siq dose. Sugul leleq balen nyengken penoq dose. Tsumma jaa majlisal ulama wa khafa wastarja'a wa raja'a an dzambihi. Sugul manusia niki dalem berlumuran dose, setelah niki lalon hadir dengan ikhlas. Hadir jok majelis taklim dengan ikhlas, ndeq naraq yaq berat, naeng niki ringan, ndeq naraq yaq terkendala, yaq terbebani siq apapun, ikhlas lalo dateng nuntut ilmu karena Allah. Setelah hadir majelis taklim, "Astagfirullah, kepenoq dose, nyesel ke Allah. Ampun, ya Allah, ndeq kaq ulangin dose niki, ya Allah." Langan sebab ne hadir leq majelis ulama. Fansarafa ila baitihi wa laisa alaihi minadz-dzunubi syai'. Maka ketika noleq dengan niki jok balen, maka sekecuil pun dose niki ndeq yaq tersisa. Kampunin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala karena sebab ie hadir leq majelis ulama. Jadi berembe care ite salah sekeq sebab ade tampunin dose siq Allah Ta'ala? Pacu-pacu lalo menuntut ilmu. Pacu-pacu pade dateng lalo ngaji. Sendeq teman lemaq butuh kuih siq Allah Subhanahu wa Ta'ala nggih. Lanteq waktu temate niki ndeq kenal jadwal, ndeq kenal umur, ndeq kenal toaq, ndeq kenal kodeq. Lemun wah waktu dateng mate niki, siap ndeq siap harus siap. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati. Setelah maraq niki bedowe semangat, searan pegawean solah niki pasti ie bedowe ujian. Ite kance senine semame, beng ape ujian kance senine semame? Lelah. Nggih, walaupun ite demen besenine semame, ujian lelah. Melet maraq pelungguh meniki, maraq Tuan Guru Herianto niki, beliau menjadi orang yang berilmu, napi ujian? Bilin naq balen. Nggih. Lalo nuntut ilmu jok jaoq. Ujian bilin inaq amaq semeton jari keluarga beleq. Maraq pelungguh sami. Napi ujian? Ya mungkin araq kesibukan-kesibukan saq lain, saq pinaq ite mele ragu lalo hadir jok majelis taklim. Maka napi base niki Al-Imam Ali karramallahu wajhah. Setiap manusia niki pasti tebeng balaq. Selama ie irup leq dunia niki pasti bedowe balaq. Laguq balaq niki bermacem-macem. Tergantung martabat tiang pelungguh sami. Tergantung berembe te tetimbang. Napi kata Imam Ali karramallahu wajhah? "Idza asabaka bala'un fala tai'as." Lamun kamu pada tedatengan siq balaq, sampunan yaq putus asa. Ia pun terjadi dengan bunuh diri, kan? Ia pun terjadi dengan menyalahkan keadaan. Sampai wal iyadzubillah mensalahkan Allah Ta'ala. Eh, Allah, mangkaq sangat koleq sampai ketuaq masih kebay miskin, ya Allah. Mangkaq dengan no jaq rue begawean, jaq biasa begawean tebeng jadi dengan sugih. "Idza asabaka bala'un fala tai'as." Lamun tedatengan balaq niki, dendeq yaq putus asa. Maka pelungguh tamaq tokol leq embe mangkin. "Fa innal bala'i lidh-dhalimi adabun." Maka sesungguhnya balaq niki, lamun dateng tibaq dengan saq zalim, maka niki dah adab. Adab napi maksud? Adalah sebagai peringatan jok dengan zalim niki, aden kah ia gaweq kezaliman. Maka tedatenganlah balaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jarin ia pejabat, pejabat mengkorupsi. Tedatenganlah siq penyakit siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki bukan ujian aran. Niki adabun. Sangaq siq kezaliman dia jadi pejabat, korupsi gaweq, ndeqne amanah jadi pemimpin, maka niki adab. Jadi pelajaran tibaq dengan saq zalim niki, aden kah gaweq pegawean lengi. Saq kedue, "Walil mu'mini imtihanun." Lamun tibaq dengan-dengan saq beriman, maraq pelungguh sami niki, maka nikilah disebut dengan ujian. Pacu kesembahyang. Ndeq kuah terlambat sembahyang jamaah. Demen ketesuruq besedekah, aku bae paling julu. Demen kemalem, ndeq kuah ndeq tuis tengaq malem. Demen waktu dengan puasa sunnah, ndeq kuah tinggalan puasa sunnah. Laguq dateng balaq. Balaq niki tepinaq berembe tat adet ndeq mele puase, berembe tat adet ndeq mele sembahyang, berembe tat adet ndeq mele sedekah. Maka ingat, ketika pelungguh sami, ketika taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bu dateng balaq niki, niki disebut dengan imtihan. Nikilah aran ujian. Jadi harus tahu bedaan. Lawan demen dia jadi maling. Napi jadi maling? Tedait menjadi maling. Tempuk, kan? Ah, nyaran ti ujian aku jadi maling. Ini sabar, aneh aku jadi maling, aku tuji siq Allah Ta'ala. Ndeq nini jadi ujian, lamun nyengkem temaling paran ujian. Lamun nyengkem jadi maling, bum terait, bum tegepek sampai belabur darah segala macam, bukan ujian. Itu adalah adab. Istilah mun bahasa jamaq-jamaq, bahasa Lombok, aneh apa istilahnya? Taoq midap menjadi dengan tiang menurut. Nganjekan menurut. Laguq bagi pelungguh sami saq beriman, saq selalu taat kepada Allah, maka niki disebut ujian. Nabi beda. Walil anbiya'i darajatun. Lamun tibaq nabi-nabi pelungguh sami, niki adalah tujuan balaq niki dateng untuk taikan derajat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walil auliya'i wal ulama'i karamah. Akan tetapi berbeda lamun uji, lamun balaq niki dateng tibaq seorang ulama. Berbeda lamun balaq niki dateng tibaq ulama, tibaq para aulia. Lamun tibaq ulama, lamun tibaq para aulia, maka balaq niki adalah karomah. Jadi karomah. Saq yaq pinaq ie sere mulie di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka niki adalah tingkatan-tingkatan balaq yang pelungguh sami karing taq timbang betoq tetokol. Mudah-mudahan saq ite tokol, pokok dendeq tokol leq nomor saq pertama. Bilangan teukur Tentu teukur langan pegawean te masing-masing. Ndeq tapak ukur dengan. Dengan tie ke zalim, bukan. Untuk teukur diriq, apakah aku ni termasuk dengan zalim apa ndeq? Apakah aku ni termasuk dengan pasu atau ndeq? Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui para rasulnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian tajah para sahabat, kemudian malik tajah para ulama, para ulama sampai jelo ni. Ndeq naraq, ndeq ajaran Islam wah timbang dengan sebaik-baiknya tesuruq. Timbangan care taq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala wah araq. Berembe care bekel. Ketika dengah hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wah araq berembe tentang. Ketika tekance keluarga, wah araq berembe tentang. Ketika tekance guru, wah araq berembe yaq tentang. Makanya para ulama niki mengajarkan tiang pelungguh sami. Napi base? Was-suhbatu ma'allahi. Was-suhbatu ma'allahi bi husnil adabi wa luzumil muraqabati wal haibati. Berembe care ite as-suhbah. Berembe kance entan ite lemut nike kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq tetep merase ite kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertame, bi husnil adab. Solah entan beradab jadi manusia bahwa kamu ndeq mengat Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala engat kamu. Ye bi husnil adab. Ketika ite gaweq lengi, ndeq naraq sekeq-sekeq pun dengan dait, ndeq naraq dengan taoq, laguq yakin Allah Subhanahu wa Ta'ala engat ite sekecil apapun pegawean, hatta saq terlintas di dalam ati pun pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq taoq. Jadi husnul muraqabah, husnul adab, wa luzumil muraqabati. Dait kita tetap berkeyakinan muraqabah bahwa segala sesuatu saq mun tegaweq di bawon dunia niki, langan sejak ite bangun tidur sampai yaq tindoq malik, harus luzumul muraqabah. Kita yakin terhadap pengawasannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun teyakin siq pengawasan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu ndeq tesembel ite yaq gaweq lengi. Contoh sekediq be, lamun araq CCTV leq niki. Araq CCTV leq niki, anden ite mangkin yaq gaweq lengi, ndeq tesembel. Ape ni? Araq CCTV te. Padahal CCTV enggak ni, andai engkah pire meter kiri kanan. Demi tulis leq murin CCTV leq tebareh pun ndeq tengat. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatta namlata sauda fi lailatin zulma. Ngene. Hatta teres bideng leq tengaq kegelapan malam yang hitam, Allah Subhanahu wa Ta'ala wikan. Jadi muraqabah niki leq ate tiang pelungguh sami taoq. Bener-bener menghadirkan diri pengawasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka niki care as-suhbah ma'allah. Saq kedue, berembe care lemut kance Nabi. Was-suhbatu ma'ar Rasuli sallallahu alaihi wasallam bittiba'i sunnatihi. Bittiba'i sunnatihi wa luzumi amali zahir. Wa luzumi ilmi zahir, ampure. Lamun kance Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berembe care adeq saq meridap ite kance beliau adalah bittiba'i sunnati. Dengan mengikuti sunnah-sunnah beliau. Wa luzumi ilmi zahir. Dan napi ruen perintah-perintah Rasulullah saq zahir-zahir niki gaweq. Karena ketika pelungguh sami sembahyang, Nabi Muhammad belaiq uan sembahyang. Ketika pelungguh sami sembahyang tahajud tengaq malam, Nabi Muhammad laiq masih uan sembahyang tahajud. Ketika pelungguh sami membayar zakat, Nabi Muhammad laiq memerintahkan tiang pelungguh sami bayar zakat. Dan semua amal-amal sunnah Nabi Muhammad. Maka dengan cara maraq niki seakan-akan tiang pelungguh sami nyengken irup bersama Rasulullah. Para sahabat laeq kan napi saq gaweq siq Rasulullah mun gaweq siq para sahabat. Mangkin ndeq teman engat Rasulullah. Ndeq temau engat Rasulullah. Akan tetapi lamun tegaweq amaliyah-amaliyah Rasulullah, lemaq di jelo kiamat pasti ntaq bertemu kance Rasulullah. Ya lueq niki lekas berada seberapa yang tiang mau kasih tahu pelungguh. Saq penting-penting. Saq ketelun, was-suhbatu ma'al awliya'i wal ulama. Berembe entan tebareng ite kance para alim ulama, para tuan guru, para aulia. Adeq ndeq salah paham. Terutama adik-adik niki saq menuntut ilmu, saq jari santri. Nggih. Berembe care as-suhbatu ma'al ulama'i wal aulia. Berembe care tebareng ite but mauq titisan ilmun gurunte. Titisan keberkahan gurunte. Niki adalah rahasia mut mele ilmu tejari berkah. Napi tesebutan siq para ulama, was-suhbatu ma'al ulama'i wal auliya'i bil ihtirami wal khidmah. Maka lamun mele bareng kance guru, maksud adalah lamun mele mauq keberkahan guru. Syarat naraq due nggih adik-adik. Lamun mele mauq keberkahan guru, syarat naraq due, bil ihtirami wal khidmah. Dengan menghargai, menghormati guru, kance khidmah berbakti ojok guru. Enggak. Hormati guru. Berbakti jok guru. Sebodo-bodo menjadi santri leq te, lemaq ie menjadi dengan solah. Buktian niki keniki. Sepinter-pinter menjadi santri, lamun ndeq hormat jok bakti jok guru, mustahil maq mauq ilmu saq barokah. Ndeq napaq unin tiang niki. Ie unin tajah siq para alim ulama saq laeq. Maka pelungguh muikan, berembe cerite tuan guru-tuan guru beleq niki. Tuan Guru Mutawalli unin cerite kan masyhur cerite. Pelungguh Tuan Guru Lopan. Leq Ketaq. Napi leq Tuan Guru Lopan niki pegawean? Bun sampai tangkat derajat siq Allah Subhanahu wa Taala jadi aulia. Ie jari dengah anak gurun. Tuan Guru Lopan niki. Ie jari dengah anak guru. Sai gurun? Guru niki Tuan Guru Umal Kelayu. Anak niki arwah Tuan Guru Haji Ahmad Tretetet. Ie mun dengah siq Tuan Guru Lopan. Karena siq bektin, siq hormat nuju gurun Tuan Guru Lopan, tangkat derajat siq Allah Subhanahu wa Taala. Mauq berkah ilmu. Maka nggih, adik-adik nggih, saq paling penting ite lalo nuntut ilmu, ite lalo mondok niki sendeqman ilmu. Sendeqman berajah ilmu julu. Hadirkan leq dalam diri selapuan harus menghormat, harus tao bakti julu ojok guru. Lamun wah hormat, lamun wah bakti jok guru, muraq ilmu tame niki jok dalam atim selapuan. Dakaq menane mungkin ndeqman saq paham-paham, lemaq paham jari. Tiang pire lueq batur kelaeq ketika ke mondok. Lah siq pinter-pinter Tuan Guru. Bu ite leq lelah saq aran ngaji ngapal niki. Laguq ampure batur-batur keniki, ie kurang dengah guru. Ie kurang dengah guru. Araq bae, ayo, aneq santri-santri pade gotong royong. Nah, lamun tesuruq gotong royong, sekecil pun angen ndeq kanggo memberontak. Nggih, adik-adik. Lamun tesuruq gotong royong, ndaq bae yaq terpakse leq dalem diri. Lamun terpakse ketika guru nyuruqan, ie wah jari hijab deh. Ie wah jari penghalang gum yaq mauq kamu jari santri saq berkah ilmu. Lamun tesuruq gotong royong, ie wah aran khidmah, khidmah niki. Tesuruq siq umbiq, anu, juluq dedoro niki, ie wah aran khidmah niki. Adik-adik juluq, persiapan juluq, balen guru juluq. Iya aran khidmah. Saq yaq pinaq kamu jadi manusia-manusia saq berkah ilmu. Nggih. Mudah-mudahan niki bisa bermanfaat. Mula jaq, karena dibatasi niki, mudah-mudahan tiang bisa bertemu eleq kesempatan yang lain dengan pelungguh sami. Masih berembe entan ite yaq berakhlak kance ni, kance dengan bodoh, kance belik. Tapi mudah-mudahan bisa kita lanjutkan pada pertemuan-pertemuan yang lain. Apa-apa yang tiang katakan niki, mudah-mudahan pelungguh sami yaq, khususnya tiang, bisa kita amalkan bersama-sama, khususnya bagi santri-santri tiang, ingat bahasa niki, ingat pesan niki. Lamun mele mauq jadi dengan saq berkah ilmu, hormati guru, bakti ojok guru. Iya unin pesan para ulama, ndeq napaq unin pesan tiang saq jadi tukang ngeraos saq julu mangkin niki. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.